Fine. Surprise namhlanje, we are so honored to have yena namhlanje. Uzame izandla, bazalwane. Amen. Praise God. Hallelujah. And also mawumfundisi bazalwane, manga sibe khona kwayizolo ke. Amen. Sizame izandla naye. Praise God. Amen. Ndibuyisele ingqoqo zami. Praise God. Ziyandazi uba ndicoshwa phi. Xa zicofe kule bhani zingayiphunculi le ngomso. Xabana nazo ke. Ziba ngolu hlobo. Amen. Bangcwele, andifuna ukuchitha xesha. Amen. Inkosi seyiphezulu kakhulu. Ndonqena uyithoba. Amen. Uthetha kuyayithoba. Praise God. Cela sidibanise izandla namhlanje ke, sinenyhweba eMdantsane uba siphathelwe namhlanje sifika all the way from Resting. Amen. Shaya izandla sonke, mama. Shaya izandla ukikize. Shaya. Uyakhazimula, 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 Jesu uyakhazimula, Jesu uyakhazimula, Jesu uyakhazimula, Jesu Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. He was 100% man. Wanqano. Hallelujah. Thanda ukubulisa the father of the house. Umfundisi uNgqonge egameni likaJesu. Ndibulisa uPastor Charlie, ndibulisa umama Oweni egameni likaYesu. Ndibulisa omama bonke abakhona endlini. Hallelujah. Ndibulisa ulutsha sandisikolo lonke, bendinibulisa egameni lomfeli wam uYesu Kristu waseNazaretha. Bendinibulisa nje egameni likaYesu waseNazaretha. Hallelujah. Hallelujah. Ndimama neke bangcwele. Hallelujah. Ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uYesu. Hallelujah. Hallelujah. Ndaze ndabhaptizwa ke egameni lilodwa, igama likaJesu. Ndiyakholwa ukuba izono zam zixolelwe. Hallelujah. Ndafumana isipho sikaMoya Ingcwele. Hallelujah. Ndiyakholwa ukuba, Nkosi yam, ndibambene naye. Ndiyakholwa ukuba ngezilungeni nyhani. Hallelujah. Hallelujah. Ndaze ndabless because phaa enkonzweni yam, hallelujah, ndiye ndazinziswa kwi-sound doctrine. Hallelujah. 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 Ndazinziswa kwinyani eyodwa uba uYesu nguThixo. Hallelujah. Hallelujah. So yiyo loo nto ke ngoku, oh, kungekho lula nokuwa. Hallelujah. Because ndizinziswe kwi-sound doctrine. Ndithe ndawufika ke, ndafika ibhena ifane yasekhaya, ndaqonda uba isound nalapha. Hallelujah. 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 Jesus. Bangcwele, imfundiso okanye idoctrine, hallelujah, ndishumayela namhlanje. Hallelujah. Andishumayeli, ndizazama ndishelela phantsi. Imfundiso okanye i-sound doctrine, hallelujah, ikwenza uyazi portion yakho kuYesu. Hallelujah. Likhona ixesha, Nkosi yam, ke kuhlalwe phantsi singavoti, but sizinziswe entweni. Hallelujah. Hallelujah. Sihlale phantsi sizinziswe entweni. Imfundiso yiyo le imgcina umKrestu eseJeswini. Hallelujah. Kukuba xa ukhwaza ixesha ungamva kakuhle umfundisi, but xa ethetha nezantsi umva okay uthi hallelujah. Akululanga ke uyilibala loo nto because unguwe, akho awuphakanyiswa kube khwaza okanye, but uvinto. Hallelujah. Ikhona ingcambu, ikhona le nto. Hallelujah. Kubalulekile ukuba iingcambu zethu zijule. Amagqabi ayaphelelwa, bangcwele. Hallelujah. Umamaneli usezawuba lixhekwazi angakwazi nokhwaza. Hallelujah. But uma ndiziswe kwi-sound doctrine, kwimfundiso yokuba uYesu nguThixo. Haleluya. Ndiyabulela ke tata, haleluya. Andithathi kancinci into yobana ndizoshumayela okanye ndizozama ukushumayela kwa-14. Haleluya, haleluya. Andiyithathi kancinci loo nto tata, because akululanga, nkosi yami, haleluya, akululanga, haleluya, ukunika noba ngubani ipulpit yakho, kodwa wandichoose ndikhona erestini, haleluya. Ndikhonza Bethel ke bangcwele, isound doctrine le ndiyifumene khona, haleluya, haleluya. Ndiyambonga kuThixo ngaloo nto, haleluya. Ithi ke le nto bangcwele, sikhona semvuselelweni, haleluya, sisemvuselelweni, sisentweni, haleluya, haleluya, haleluya. Kwathiwa itheme ikuzenzo. Cela ufundele nje Izenzo chapter 1, haleluya, haleluya. Izenzo chapter 1 verse ngu-8, sizoyifunda nje bangcwele, haleluya. Glory to Jesus. Yes, sis. Verse 8. Niyakwamkela ke amandla akubona ukuba uMoya oyiNgcwele uhlile phezu kwenu. Nibe ngamangqina am eYerusalem nakulo lonke elakwaYuda nelaseSamariya kude kuse nasekupheleni komhlaba. Haleluya. Ngicela umfundisi ke sisi okwesibini kuSamuel owokuqala, ichapter ngu-10, ivesi ngu-6, 9 and 10. Samuel wokuqala chapter 10 verse 6, 9 and 10. Samuel wokuqala sahluko seshumi verse yesithandathu. Umoya kaThixo wakufikela ngamandla, wokufikela ngamandla, uprofete ndawonye nabo, uguquke ube mntu wumbi. Na 10. 9 and 10, ne? 9. Wathi uSawule akuthi khwithi ukuba emke kuSamueli, uThixo wamguqula wanantliziyo yimbi, yafika yonke loo miqondiso kangayo loo mini. 10. Bafika eGibheya, apho nalo igqiza labaprofeti limkhawulela, wamfikela ngamandla umoya kaThixo, waprofeta phakathi kwabo. Thank you, Jesus. Baba, lilo lizwi lakho. Nkosi yamakhosi, izwi lakho linguwe. Izwi lakho liyava ubumnyama bubaleke. Thixo wethu othandekayo, wathetha wena Nkosi ngezwi lakho, kwabakhona zonke into ezikhoyo. Thixo wethu ongcwele. Ah, Nkosi yam, singasuka siyephi xa sikumka kwizwi lakho? Thixo wethu othandekayo, Thixo wethu onamandla, thetha Nkosi ebusuku, ube ngathi uyaqala Nkosi, uthethe ngathi uyagqibela. Thixo wethu ongcwele, susa ke Nkosi kubi ipicture yam, Baba wethu onamandla, kodwa Nkosi yamakhosi, bave lona izwi lakho. I thank you, Lord Jesus. I give you all the glory, the honor, in Jesus' name. Amen. Hallelujah. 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 Bangcwele, sesifundile ke lamazwi. Hallelujah. Mayibongwe inkosi. Hallelujah. Hallelujah. Kwitheme yethu ithi lento, hallelujah, niyakwamkela ke amandla. Nkosi yam, hallelujah. Umoya ingcwele efikile kuni. Hallelujah. We all know bangcwele, kandiqala nje kancinci, hallelujah, ukubana sine gospels eziyi-4, ne, hallelujah. So uYesu wasenza miracles kweza gospel, esenza imisebenzi yonke laa nto, hallelujah. Kwezintathu, mayibonge inkosi, kuvezwa imisebenzi yakhe nee-miracles zakhe, mayibonge inkosi, hallelujah. So safika kuJohn, hallelujah. Ndicela undifundele sihleli phantsi sisi uJohn chapter 14 uverse u-16. 14:16. Mna ndiyakucela kubawo aze aninike omnye umthetheleli ukuze ahlale nani ngonaphakade. Hallelujah. Hallelujah. So apha kuJohn ke ngoku, hallelujah. UJohn uveza ubuthixo bukaYesu. Hallelujah. Mayibonge inkosi. So uthetha nabafundi bakhe apha. Hallelujah. Uthetha nabafundi bakhe uba ndizosuswa kuni, ndiyasuka mna as inyama kuni ngoku. Hallelujah. Kodwa ke andinishiyi nedwa. Ndinishiya nomthetheli uMoya oyiNgcwele. Haleluya. Afike ke ngoku kwiZenzo chapter 1, mayibonge iNkosi, atsho ebafundini bakhe ezonyiso, athi kubafundi bakhe, haleluya, niza kwamkela amandla, haleluya, ekubeni uba efikile uMoya oyiNgcwele phezu kwempilo yenu. Haleluya, mayibonge iNkosi. Haleluya, haleluya, haleluya. Niza kwamkela amandla. Afike kuchapter 2, abesefika amandla, because I think xa babethetha apha kuchapter 1 uYesu, babecinga yinto ekude le yokwamkela amandla kaMoya oyiNgcwele. Haleluya. Kodwa ithi iBhayibhile kuchapter 2 bathandaza, haleluya, bemxhelomnye, bethandazela ipurpose enye. Haleluya. Yandicingisa le nto uba okay, amandla singawafumana ekuthandazeni, haleluya, futhi singawafumana if we are praying in one accord. Haleluya. They were praying. Ewe, bavile ukubana bazawamkela amandla, haleluya, uMoya oyiNgcwele afike phezu kwabo, haleluya, but they were praying bengawalindelanga. Ithi wafika uMoya oyiNgcwele. Haleluya. Makabonge uThixo ophilayo, makabonge ozayo. Wafika uMoya oyiNgcwele, ithi iBhayibhile batshintsha iilwimi zabo, bathetha the angel, haleluya, the angelic tongues, iilwimi zethu. Haleluya. Ithi bebule ngathi banxilile, ingathi khona bayisemoya engcwele bangcwele. Kudinga ukuthi uma sikhona sikholwa, haleluya, amandla amoya engcwele egcwalisa impilo yethu. Asenzi noma kanjani, kodwa sinxiliswa nguMoya oyiNgcwele, sishiywe naye, sishiywe naye. Uthi kwivesi ngezantsi, "Andinishiyi izinkedama," haleluya, "kodwa ninishiye noMoya oyiNgcwele." Ithi ke kuchapter 2 they were praying, wehla uThixo ngoba bathandaza intliziyo inye, bathandaza bebambele belibandla. Wehla uMoya oyiNgcwele, banxila. Haleluya, haleluya. Iprayer, bangcwele, ibalulekile, not iprayer nje, kodwa iprayer yoba ivision iphumelele. Haleluya, haleluya, haleluya. Besathandaza, nkosi yami, basuka baqhiyaza, haleluya, abakazi noba benza ntoni. Haleluya. Iprayer kwi-willing heart, haleluya, ube nentliziyo evumayo, haleluya, ukwenza intando kaThixo, haleluya, uzawufika noMoya Ingcwele and uvela akutshintshe, haleluya, akutshintshe. Ithi iBhayibhile uPeter wayesemkhanyela uYesu, kodwa ithi iBhayibhile emva koMoya Ingcwele wema ebandleni wathi, "uYesu lo." Kodwa bemkhanyele. Amandla kaMoya Ingcwele ezinto nje empilweni yakhe. Haleluya, haleluya. Akususwe. Oh, Hallelujah. Haleluya. Akususwa. Ithi wama uPeter ebandleni wathetha, haleluya, ngoba kaloku uPeter zange zigwebe, haleluya, kodwa wathi makufika umhla wePentecost, haleluya, eyazi ukuthi amana ikhona igift ekum, haleluya, ikhona into, haleluya, ekuzona ndimkhanyela uYesu, kodwa namhlanje ndidinga wena, the willing heart, haleluya, intliziyo evumayo, haleluya. Singamakhoboka, kodwa bukhobokeni bethu abashiya uThixo ukuze zengqondweni yakho akhona uThixo kuzaba nzima. Kumele uzile ukuqobe wenza intando kaThixo unga-understand. Haleluya, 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 haleluya. Kaphinde ndifundele lesi sipha kuSamuel wokuqala la uverse 9. Oh, glory to Jesus, the power of the Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Okay, ku chapter 10 le bese sifundile. Cela undiphindele yona. Hallelujah. Chapter 9 and 10. Verse 9. Yes. Wathi uSawule akuthi khwitshi ukuba emke kuSamueli, uThixo wamguqula wanantliziyo yimbi. Oh yes, hallelujah. Ndithetha ngentliziyo, bangcwele. Hallelujah. It's only God who can change inhliziyo zethu. Hallelujah. As long as simvumele. Hallelujah. Ithi asisuse inhliziyo zelitye, asinike inhliziyo zikamoya. Ibhayibhile ke ngoku, haleluya, funda, funda sisicela uphinde ufundele. Haleluya, glory to Jesus. Wathi uSawule akuthi khwitshi Oh, yes. emke kuSamuweli, Haleluya. uThixo wamguqula Haleluya. wanentliziyo yimbi. Thank you, sis. Haleluya. Ithi le nto kwabangcwele siyalazi lonke elibali, haleluya, ukuthi uSamuwele izothambisa uSawule ezoba ngukumkani, uSawule eneehistory zakhe, enezigemegeme zakhe, haleluya. Kodwa iBhayibhile wabanjwa ngamandla kaMoya Ngcwele, waqala uThixo wamguqula intliziyo. Vumela ilizwi likukhule intliziyo, haleluya. Uvumela ilizwi likukhule intliziyo, haleluya. Azofika amandla kaMoya Ngcwele ayibambe impilo yakho, haleluya. Glory to Jesus. Ithi iBhayibhile wazaliswa ngamandla kaMoya Ngcwele, emgqibela uzwela uSawule aba-understanda kanti kufika. Makabonge ophilayo, makabonge uThixo, haleluya. Our hearts can only change by God, haleluya. Nakhona xa simvumele, haleluya, xa simvumele uThixo ayitshintshe impilo yethu yenza, haleluya. Ndizohlala phantsi bangcwele, haleluya. Mayibonge iNkosi, haleluya. Uzozifundela zizenzo, haleluya. Glory to Jesus, haleluya, haleluya, haleluya. Uzazifundela zendlini chapter 7, haleluya. Ithi xa uzasho ngamandla kaThixo awuvanele pain, awuboni nanto, awuboni challenge, ngoba izulu likuzalisile. Athi abaseRoma, mayibonge iNkosi, uyafika kuMoya Ngcwele asithandazele, asicwinele ngezicwino ezikhulu, inyama iyodinwa, kodwa xa ugcwele ngamandla kaMoya Ngcwele you can pray, ngoba uThixo unakho ukwenza into zonke, haleluya. Bagqibela usithi egameni likaYise uthi sizawusithi rabakasha ribaboshaka, ngoba uThixo ukwenzile, uThixo ukunika amandla amatsha. Ithi iBhayibhile uStefano bambetha, haleluya, bambetha bemenzisa, haleluya. Ipain wabona ngapha kwayo. Ithi iBhayibhile wagcwaliswa ngamandla ezulu, akaboni ipain, akaboni igazi, kodwa wabona iglory yoThixo ophilayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Wathi uyagqibela ekugqibeleni sithi ukuzaliswa ngamandla kaMoya Ingcwele, haleluya. Sithi ukuzaliswa ngamandla kaMoya Ingcwele, haleluya. Sithi ukuzaliswa ngamandla kaMoya Ingcwele. Ithi iBhayibhile, haleluya, uStefane esaqaqatshelwa bathi khona umahluko kulo mntu ngoba ugcwaliswe ngamandla kaMoya Ingcwele. Niyakwamkela amandla nibe seligcwala lonke lishumayela. Uzawushumayela ntoni? Uzavumanga ukugqitywa nguThixo, ukugqitywa ngamandla ezulu, ukugqitywa nguMoya Ingcwele, haleluya, haleluya. Sincede Thixo, sincede Yesu waseNazaretha, haleluya. Nizaqala nonke, then you go around, haleluya. Not only resting, not only mdantsane, not only, kodwa kulo lonke, haleluya, haleluya, haleluya. You will receive the power of the Holy Ghost. Sikhona isipho esivela kuThixo, siso sahlulayo, haleluya. Mayibe willing heart, iba likhoboka, ngoba amandla amangcwele ungelokhoboka awukwazi ukugcwalisa, haleluya, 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 haleluya. Siphila kwentsumbo sami sikuphela ngosifana nabayedeni, ngoba ikhona into asifuna ukugqibeka, haleluya. Asifuna ukwenzeka, haleluya, asifuna ukwenzeka. Ufumanisa ukuthi baphilayo wabefanekiswa, ngoba sithi sisindisiwe but akho mehluko, ngoba sivumelanga uMoya Oyingcwele osiqulelayo lubangcwele. Inyama iyaphelelwa, inyama iba buhlungu, udinwe okanye ube sentlungwini ungahamba kuthandaza uthini, uzawuthini ke ngoku xa ungamamkela amandla ono unakho ukucwila ngesingcwini? Oh Jesus, unakho ukucwila ngesingcwini, asicwilele kubawo asigcuma. Wafika kuSawule, malibonga izulu, makabonga uThixo ophilayo. Wafika wathandaza, waprofetha phezu kwempilo yakho, wam-anointa, wathi kuzofika ilixa lapho uzogcwaliswa ngamandla. Waguquka uSawule within a minute, wagcwala uSawule ngamandla amanye. Aya-understand ibandla, aya-understand community, ukuba njani uSawule kubekho abantu abathi uyazenzisa. Ayikho le nto uyazenzisa. Sidibene noSawule 10 minutes ago, wabuza uThixo inguJehova Jireh, ndizophatha amaSirayeli. IyiJehova Nissi, sheJehova Shammah, sheJehova Elohim. Ebusuku nje ebendimthunywa ukuthi have a willing heart. Hallelujah, hallelujah. Have a willing heart. Hallelujah. Uzokwazi ukwamkela amandla. Hallelujah. Uzokwazi ukwamkela isipho. Hallelujah. Uzokwazi ukwamkela amandla okuphuma. Hallelujah. Mayibonge inkosi. Hallelujah. Ithi bantu babefika abafundi bakhe xa ndiyanishiya, but washiya ipromise etshoyo ukubana andiyishiyi nedwa, andiyishiyi nedwa, andiyishiyi nedwa, andiyishiyi nedwa, kodwa ukhona uMoya Ingcwele ozohlala nani. He is going to be your comforter. He is going to be your comforter. He is going to be your counselor. Uzaba ngugqirha, uzaba zinto zonke. Hallelujah. Sebeqhelile abangani babhekela abantu kuwe, but there is the Holy Spirit that is going to comfort you. Hallelujah. Kwindlela yevangeli ikhona iluvi lozihamba nedwa. Andibava tsho umfundisi ungonge, andiliva ibandla, but uMoya Ingcwele ndiyamva uthi andikhuqabela bazayibamba endleleni babo, ngoba ndishiye necomforter, ndishiye nomntu ondititshayo, ndishiye nereminder. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Angathi matata ndigqibile. Hallelujah. You are going to receive. Hallelujah, hallelujah. You are going to receive the power of the Holy Spirit. Hallelujah. Ngibonge inkosi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tenxa sonke lamandla ke ngoku ungena kulo lonke uhamba ubabaza ukuthi uYesu inkosi, uYesu uyasindisa, uYesu lakho. Hallelujah, hallelujah. Ba wayazi kahle uYesu ba bazoyilibala le nto. Hallelujah. But I have two man ndiyishiyele iofisi, ioperate ezantsi, iofisi kaMoya Ingcwele izobakhumbuza. Hallelujah, hallelujah. Ngoba we know ukuthi wayeseyigqibile imission yombethele emnqamlezweni, liphela ligazi lakhe, lawasishiya noMoya Ingcwele. Sibe ngeenyawo sonke bese uthandaza. Wena othi ngiyawadinga la mandla, ubale.